Dewis yn bwysig, oherwydd rydyn ni gyd yn wahanol. Pob un ohonom, gyda'n profiadau, ein diddordebau angerddol, a'n storïau unigryw. Ond y stori di yw hon, a ti ddylai fod yn ei reoli. Oherwydd mae pob penod, pob eiliad, a phob dewis yn golygu rhywbeth. Felly, dewisa ddysgu fel rwy ti eisiau. Dewisa gysylltu â'r bobl sy'n bwysig. Archwilio profiadau newydd. Darganfod dy hun a thyfu, neu fynd lle mynnu di. Beth bynnag fydd dy benderfyniad, dewisa'r profiad Mhrifysgol rwy ti wastad wedi eisiau a bydd yn ganolbwynt dy siwrne. Oherwydd ym Mhrifysgol Cymru y Drindod Dewi Sant, gallu di ddewis dy stori di.